누나 탐발 만비도 탐발가 만비나 토이비도 가보다기 아무기랑 가브랑랑랑 따리니 랑차땅 나 삭실리다 사레이네가 딴나 오라바 우타오기 꼬나비 타다밤 꼬나비 아마나 똥다 오기 항락 락실리 돈기 항락소 락실리도 수나타라 나그 마리니 탁다 안니야 탕끌리 카다 안니 다이도 마시 아이나 삭과 그non 동나 바이드나 카라 합선자이 비에마나 사리바 자리디 싱콩레이마 랑얀비 사번나그 탁다나 피토비 쌍조탑다 콩틴비 우마 câu simburoi bi lamlai ma keloi tai kiso atum bi aina mayam jita ba yana na ba kaidong na ba la masi saksai phiji sajai sum haina dudagi basok sei bi ma basok ki loibaga thoinogi morang sai tawro moi sinam loiba as madu hairkani si khanbada aina su basok se moina su telhan ni basok loisalo eta haya basok loisan biro akhoi basok ta oe morang sai ta ge la makhoina matam madu da aina sapudo anau boina khalurabra natraga kari moina taning bama tawrabra bima morang sai sina aigi matam da morang sai je ai matam da barjana thon bani aina thon banate Moirang saigi sakna rabi sisakpi langathel thoinu masagi anaba amana maram oiraga ngasi nongalamdai pung ani makaida laikhidri Moirang saibu pung fanaba honabada chaona thudang lokhiba saknai rabini amadi natta sankiterngi singthaningai oirabi saisakpi amasuni Ima langathel thoinu na laikhidabada Manipurgi traditional folk song gi achova mangjaba amadi adumak lehoragani Lamdam sigi eminent artist Oza Langathel thoinina ikhang khangaudana laikhidabada mami tv na thamoi sokna awaba phongdokjari